o estáis pasando mala noche. Sí, no sé. Ay, Dios. Hola, María Paula. Saluda a la cámara. Un saludo. La bebé. Las bebés, papi, mira. ¿Ves? Sí. Juan. Ay, de las quietecitas están comiendo. Hay dos, ¿ves? Esas son las que iba a cuidar, ese que está durmiendo allá, mira. Bien, luego voy a guardar alguna leche.